Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Waduh. Tapi niki luar biasa. Satu-satunya ring Bangli wénten penabuh tukang ugal céwék, tepuk tangan dong. Yén kéné penabuh tukang ugalé pragina bisa kema duwé rasanya. Nanging, nanging, nanging. Niki, niki, balik, balik, niki. Tapi titiang terus terang, beping kuda kadén ngayah. Wénten karya puja wali lan petitah Ida Betara, napi malih Ida Betara napak pertiwi. Dan wénten kadi keningan kadi iriki ring jagat Hyang Api. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk Hyang Api. Tapi rasanya mémé-mémé sebelah kanan sing tepuk tangan. Oh, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, nggih. Coba malih pisan, coba yang sebelah kanan tepuk tangannya dong. Ajak kota telu nih. Yang sebelah kiri, 2560. Tapi niki titiang mangda lebih semangat éling ring jagat Bali, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Béh muslim matengo ni. Ratu Paduka Betara sané malinggih ring ajeng riki. Sira ja tan kayun swastiastu malih bos budal mana nénten nepukin rurung. Pang sing didian. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Berarti tengo takut sing nepukin rurung. Tapi titiang wau niki, niki titiang luar biasa, semangat semeton titiang iriki ring jagat Hyang Api. Wausan wénten semangat anak-anak muda nyandang kadi watangan puniki, niki yang luar biasa, rasa kebersamaan semeton titiang iriki, pemuda-pemudi titiang iriki yang begitu semangat luar biasa. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk semeton sareng iriki. Pada kadi wau, titiang wau nyampe riki, titiang tanya jero pecalang, "Pak, jero ring dija titiang berias?" Langsung manten ring Jaba Tengah. Kondén beneh titiang negak ampun rauh adik-adik titiang, sekaa truni sareng kalih, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring Hyang Api ketan-ketan dogén nyangket rasané. Bantalé nyangket san. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongané. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja bin lelima, luung nyak macelep. Tapi niki wayah sampun kadi niki, napi malih iraga ring Bali. Wénten wawusan titiang nyampe riki, wénten sebuah persembahyangan kadi ring Begawan Gita maosan, Sraddheyam Satyam Apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya yang utama. Kéwanten mangkin jagat drué ring Bali demam dengan sebuah calonarang. Kéwanten versi daripada penonton calonarang méndah-éndah. Wénten demen kéné, wénten demen kéné, jangan sampai pingin sebuah keviralan membuat di pura anggé nganggén sebuah status dalam bermedia sosial. Niki malih mangkin gumi nak pengendah. Banyak berwibawa di masyarakat di pura anggo gaé. Niki contohnya 2 minggu yang lalu, titiang ngayah irika ring Tabanan, irika Ida Betara masolah calonarang. Wénten semeton drué ring Tabanan meneng ring Badung. Mapan wénten informasi di media sosial wénten calonarang, mulih ya ke Tabanan, ngaba ya koper kadi niki yang ramé bener ke tengah kalangané ngaba koper. Takonin tiang, "Bak, bak, bak, napi wadah koper, bak?" Saudina tiang, "Rangda wadahin koper." Ambat sampah lemun. Wau kénten di panggung matur ring Jero Bendésa, Jero Bendésa, sedereng Ida Betara Rangda malih bos medal, titiang jagi ngayah ngrangda, titiang sampun siap ngaba rangda, wadah koper. Wau kénten nggih, kénten Jero Bendésa ke tengah, ya, ke tengah kalangané ngaba mik ngomong ke penonton sareng sami. Inggih, ida dané titiang sareng sami sané wénten nonton iriki, malih bos titiang ngayah dados rangda, titiang sampun siap ngaba rangda wadah koper. Sira ja ni wikan-wikan ané sakti-sakti pingin macentok titiang dumun centokin mamargi calonarang kadi patut. Pesu taskara maguna sedereng Ida Betara Rangda medal niki ampun. Rangda ané wadah koper dumun suruh. Oh, kéngkén kadu kénten. Gedeg penontoné wénten ngaba kadutan, ya, kucok, kucok, kucok. Lung kadutan. Ambat saktin lemud. Wénten nyemak kandik, wah, kabuah, kabuah, kabuah. Lung kandik ambat kebal lemud. Ban jengah penonton di samping pura nika wénten gudang kayu, wénten sensor. Nyemak ya sensor. Tumbén mangkin wénten rangda masensorang, baong rangda sensor ngé, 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 kelés rangda sensor. Ambat saktin lemud. Mapan ia suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ia sebuah sensasi. Malaib rangda ke jalan raya, kéngkén kadén unduk itu. Wénten truk uli Jembrana lewat sret, kabuah, tabrak rangda, nyangklak di spion itu. Niki titiang berpikir ada rangda tabrak truk, ada di rumah sakit rangda niki. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh Jero Bendésa irika, "Pak Golék, Pak Golék, rangda dué sampun megib di rumah sakit." Sangkal titiang nunas ring Jero Bendésa taler iraga krama Bali, iraga di Bali wénten pura Pur Ingaraning Benteng A itu adalah agama. Agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan. Jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Banten indah-indah ini permainan. Yang sampun tadi niki tiang bangga luar biasa ring semeton titiang sanggar nggih, sanggar ya. Sanggar tu, ndak desa ya. Penida Kelod. Oh, niki napi malih mangkin saking Penida Kelod mau ngayah puniki karena napi inilah rasa kebersamaan semeton saking iriki tidak ada gontok-gontok apapun. Sira uning bénjang ring Penida Kelod wénten acara pastika saking riki taler ngayah irika kéwanten niki rasané anak dong siki saking Penida niki nggih. Yang main HP nggih, nggih. Coba baru main. Mesing ah. Masih kal nganten, masih kal sing bani nih. Ingatan anak kayaknya kalau nyak nganten tetep mesesangi kang ikelin ah. Nah, dari timbale di jauh kan. Oh, woi. Wuh, wuh. Wuh. Ada dulu. Woi, besik. Woi. Woi. Ada onyo kau ke dopo onyo besaut. Iya, iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Nggih, Bu, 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 kela kedek, Bu, tunggu. Bang Ubah le kedek, kela tunggu, tunggu. Oh, penabuh nih. Nah. Bener bajunya kelau. Kostum, kostum. Oh, kostum. Harus. Weh, apa nih, tuh? Penabuh di muka bewayasan nih. Ingetang sesangin kini. Malu nganten ngigel ki gimana? Oh, pesu akah gigi itu. Jenggot itu, oh, jenggot. Jenggot tuh kadang jaga gigi. Gimana, gimana? Oh, gimana, gimana, gimana. Ingat, ingat pesu. Slowly. Besuud. Adi tumbén jani ci orang demen ngigel nah. Penabuh penida kulon. Apa ni makada tu? Amplopé makada. Makelo sing gaé ngigel. Pesu asam urat ni. Ya, katanya adik yang di depan mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Ya, Dek, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Dek, bénjang dicetak ya. Bagaimana bu pasti cetak ko? Pakai baliho nggih, dipasang di kebun binatang. Eh, wah, luar biasa penonton. Amin. Seingat cang dadi pragina, wis 55 umur. Kéngkén? Tumbén jani penontonnya bertingkat-tingkat. Biasanya ada sing rumang. Calonarang dija alih jak ramé. Menadani Calonarang. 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 Ca. Ca. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Artiné. Calonarang. Ini maksudnya setelah, setelah. Jadi kan satuannya Calonarang. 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 Ca. Ca. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Coba artiné. Calonarang. Ini membungut bangsat sih. Lu arti anggo bin Calonarang. Nak belum ke kene Calonarang misi celuluk raksasa gundul. Bangké. Ah, itu bangké. Liu nak mati sangkal nak gumi, bo, anak liu nak mati-mati liu. Wah, liu mati. Ulian ya. Sing. Hah? Kolor nona mengkadokan. Kolor nona, corona. Tuh, iluh kolor nona. Oh. Bapaknya madan pandemi. Pandemi. Méméné mén demi. Anakné luh kolor nona. Kolor nona. Sing nyak mulih ke Cina teka om ni. Om. Omikron. Eh, bungut Cina udah Omikron. Om ni je. Tapi jadi liu mati ulian léak. Léak. Mara dari jero mangku mengundang. Oh. Léak, uli dija jo, mai. Yén saja jani ada léak sakti, ni amah. Adi, adi cang, adi cang amah. Sila yang cang. Yang muda nak inang takut cang ke léak. Jaja jangan bukan léak. Eh, dong orang léak, orang léak, mati lampu. Parah. Ini mati lampu amah léak. Kakak tuh ngomongan léak. Ujang iraga sing perlu takut ajak léak. Maksudnya? Iraga makejang panak léak. Ci ngai-ngai cang sing ada unduk panak léak, ci ngai-ngai. Aduh, léak tuh pada dianggo sarira di ibu pediti. Sing ada. Kita takut jak léak, iraga jak panak léak makejang. Asing. Sastra maosang apa dasar léak? Sastra ning léak. Sastra léak ya kuda. Kuda. Wah, dah dua sastra léak, luh kelawan wani. Sastrané? Liak. Ah. Aksaran sastra léak kita dua. Dah dua. Apa dah? Li ajak ak. Luh yén muani, to jak léak luh, léak muani, alo ben ngingetin. Sastrané? Li ak. Nah, tapi yén to sastrané li jak ak, kira-kira munyin léak luh jak muani beda? Beda. Beda. Yén léak luh, alo ben ngingetin uli munyinné mau kena ben. Kéngkén? Léak luh betul. Yén léak muani? Oh, yes, my God. Sekon léak. Itu serem-serem nyatu. Jangan kutuk bayuné ini. Oh, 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 oyong, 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 udah munyiang gitu kepangsek mesti. Yo sing daya koné ki léak. Masa nang ngaung-ngaung itu inget mungkin, Cang. Ada gitu? Dadong cangé bisa ngeliak. Oh. Di beten Merkuri ini ngeliak. Begitu? Mau palu lo, koplarnya jak liu. Tepuk ini ke duno-duno, nak duno mabuk. Wah, jadi perkosaan udah dong. Lain kalau banjar, nak parum di balé banjar. Gitu, Bung. Gue mau mukulang banjar, mau Bung, liak kayang jani. Pocol pengeliak nih, wadah di bojok terus. Sing naik tingkat. Nah, coba, cang, coba. Mau bisa ngeliak. Nah, cik ikan. Mara ada liak ngidang-ngidang ngenah di mune rame nih. Cang, jak di Lebongkot ngidang di liak. Bisa, Cik. Raksasa gunung. Karena kak mangkuk. Ini gunung. Tapi kan jangan maru munyin gulung kan, coba gulung, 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 munyin gulung. Tadi bisa gitu. Kuluk sama si lo kebus. Munyin gulung ada lenan, lenan. Ada lenan munyin gulung. Aduh, jadi munyin binatang jangan jelema. Nah, jelema nih. Coba munyin gulung kedua, tiga, Bang. Wah, cocok jeneng cini cara kuluk. Dah, kuluk gelem-gelem ada. Kuluk nepukin celuluk. Kan munyin. Ngerti kan munyin kuluk? Itu maksudnya. Celuluk. Dan ada munyin celuluk. Gitu. Ada nepukin bojog. Oh, bojog. Jan ada nepukin lenan, lenan. Ada lenan? Oh. Yan ada nepukin siap. Siap. Penadian siap nih ya. Hei! Nepuk siap. Tuh, nepukin siap ya. Ya, nah, tuh kuluk nepukin nama. Tuh, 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 cang ngomong binatang nak dua bungut cang. Aku dulu cang mau bayar nih. Cai cek liak itu rani. Tapi maru di Tapi luar biasa, Ci, bo nyambut maru ada pengugal wanita suksma begini. Luar biasa, Bangli punya penyido kelod, aduh, pengugal calon arang. Yan sing né tawang yan ada seka penabuh cara ni. Oh. Kalau tukang ugal ini sing teka, dia sing menggamel. Tadi gitu. Semangat hidup tidak ada. Aduh. Yén iraga umur 40 tahun ke bawah, oh, pandangan hidup pada itu. Pandangan hidup. Yén bo 50 tahun ke atas, oh, pegangan hidup adanya. Tapi kan kira-kira cara Yén 40 tahun ke bawah, pandangan hidup. Pandangan hidup. Maro melihat kan bu hidup bu. Pandangan hidup. Yén 50 menék lakon, pegangan hidup. Maksudnya? Yén sing pegang sing nyak hidup ya. Tapi kan ada iraga yang dari penonton banyak seperti ini. Tawang itu anak kecil, anak bajang, anak tua lo. Dari parfumnya bisa. Oh. Yén parfum ini nganggon mubuh Casablanca. Itu anak muda. Oh, yén mubuh GPU. Itu dadong dadong. Kayak itu soleh-soleh. Saja parfum itu ngaji. Tapi kan sebenarnya pingin, oh, pebuin jadi penabuh anak muda. Oh. Ada cewek di depan. Oh. Ini nak ciri seorang wanita terlihat dari cara berpakaian. Apa nih lihat? Anggap tukang ugal kita bahas dulu satu. Ya. Kita lihat dari luar, pasti ciri khas seorang wanita itu mencirikan karakter wanita. Wanita. Lihat cara pakaiannya, bukan bajunya. Menapa? Ciri karakter wanita adalah dari BH-nya. BH-nya lihat. Yang cara di ini BH-nya tawang ci. Apa warnanya itu? Hitam. Oh, sekan selem. Jangan abu 56 bu imang ke dalam puri, sing dadi ngurdo guyu-guyu harus pengsekan. Oh, sekan selem. Apa saja. Tawang yang hitam. Tawang di tengah BH itu. Tuh. Gunung di Maluku. Tuh. Kalau hitam artinya apa, Bang Ji? Engkén. Itu artinya wanita yang kuat-kuat bertanggung jawab akan keluarga. Cocok. Tepuk tangan dong untuk. Ini lah cewek, cewek ini pasti. Oh, juang berlangsung. Oh, juang. Kayak nganten ini ngalih lawak. Nyén alih? Cang caci. Sing perlu bayah. Di mulihé? Biasa. Yén Dék Arta sing dadi nak masesangi ci. Aja. Siap, bidang ada, Dék. Bin 1 tahun, sekan to. Nu ci idup kayang to. To cang matakon. Kayang to, nu idup mayah kaul cang kayang to. Nglawak uling semengan ada. Mabayah to sing? Sing nak mabekal. Oh, bangun nasi. Yén ada nak luh. Yén ada nak luh ma-BH merah. Merah. Oh. Merah pemberani. Oh, tadi dia berani to, bertanggung jawab. Yén ada nak luh BH-né warnané kuning. Pink malu. Pink. Yén ada nak luh pakai BH pink. Nah, tuh, Bu. Itu artinya wanita yang romantis. Oh, iya lu, sing ada luh nih. Oh, tuh, ada, ada aja, ada aja. Ada, ada luh nih, sing ada BH pink to. Kuning, yén kuning. Yén ada BH-né kuning. Hati-hati. Adi kéto. Patuh cara lampu traffic light. Engkén? Hati-hati, biasané demen selingkuh anu kéto. Oh, dong anggon BH kuning ya pasti selingkuh ya. Biar sing anggon BH kuning kena selingkuh, ya selingkuh ya. Yén ada nak luh pakai BH putih. Nah, to harus hati-hati to. Adi kéto. Biasané yén ada BH-nya putih ke dewan-dewan bakal jero mangku bin pidan. Coba nih kéto cocok doang. Adi cocok doang. Yéh, negak dén pun ngidang ngalap nyuh. Maksudnya? Oh, nyuh bungkul, oh, galuh bungkul, sesari bis bolong. Oh, jangan engal kang nih kéto. Ada kéto perlu juang. Jago dén memantra. Oh, rata kléso, sarwa kléso, celana kléso, rok kléso. Tuh, juang. Sing. Iya, selain nyuh, galuh. Galuh. Negak, jadi teka, apa seger, apa daksina. Oh. Yo, misi, ané madan baksin dasu. Oh, memantra, waduh. Om sampurna ya kudang karamya di samsu masih kangge. Itu nih rokok nih. Alih, cocok nih BH putih. Hei. Nah. Apa, Ben? Yén ada nak luh. Hah? Anggon. Nah, coba. Apa ja warnan BH-né misi bintik-bintik selem? Yén ada nak luh, Hah? Pakai BH apapun warna BH-né, misi bintik-bintik warna hitam, dosan juang. Adi kéto. To nak luh kumel ada. Kita yang ngubah BH. Ah, di BH to nak bahasa Baliné apa? Apa tadi? Baju kutang ada. Dia baju kutang doang kono. Tuh, sangkal bau daki to. Dang kali. Yén ada nak luh semengan sing ma-BH, tengai sing ma-BH, peteng sing ma-BH, pokokné sing taén ma-BH. Dosan juang. Adi kéto. Nak luh stres to. Harusné kéto juang pas ngerokéh, Win. Adi Arta demen, ah. Tuh, nengah, jijik, jijik, ah. Pada nengah jijik di Arta. Ya, Bang. Ah, aduh. Ada nih cang obi nih kéto. Ya, nepukin. Ah, semengan sing ma-BH, tengai peteng saja sing ma-BH aja dah lo. Ada lo. Wah, menurut aku, wow. Kéngkén? Ya, kurenan jamin. Kéngkén? Wah, nyonyoné ada nang 5 kilo ada. Kéweh kali yang BH. Begitu. Bukannya ada nawang ci wadah tepung terigu nih nang misi. Neto nih. Silika biru. Oh. Tuh, bukan rangon. Kéngkén? Kali yang buah cang ke peken kali gini di mana? Maksudnya ngéngkén? Ke peken kidul ke orang cang stroke. Maksudnya? Nyetop motor sing kuno kan jago cang ke rumah sakit bener gini wah stroke kok. Nanti limo bisa kita tuh. Ah, cang kar beli BH. Oh, maksudnya limo tuh? Ini ukuran nyonyon kurenan cai nih. Isiang cang nyonyon kurenan. Cet. Ah, moné terus gini. Kan BH. Wah, BH ini onyang ucok sing ada cocok. Oh. Makejang cendekan gini mancan. Tuh, cang lagi ajak ke rumah sakit orang, oh, stroke. Padahal ukuran nyonyon BH. Sangkal makan cang tepung terigu nih, dan ini segitiga biru, cakar seret, makan tali rafia, kaplok, gantung apa. Banyak kan? Wah, bukan di Puan betedun jani banjar PKK. Karena tanding ngodalan cara jani, ya si Dori tedun pin 2 jam lah. Begitu? Nih, pemetanding di depan. Ané ditu tamasné pada meja, konden matanding jujuh, bukan iya nanding. Penggalan maksudnya. Penggalan maksudnya nyujuh tuh nyonyoné gedé jang makejang aduk kamu ke nyonyoné. Bin usak tandingan. Aduh, hei, tapi ada long nih lah kurenan gedé pang tawang ci cara kurenan ci ini badah cara triplek. Wong itu kena wong. Berjalan gitu ya, cara kubang-kubang. Wong. Jani gumi gesit-gesit. Kurenan ciné jak tulang kén kulit duwé. Diet, diet, diet. Yes, kena angin. Diet, diet. Diet, diet, cara siap kerupuk tepuk kencang. Berat, cenit, masaput. Lain ci nepukin siap grubug. Hah? Kampidné nyerebet betén to. Ada hujan angin. Eh, Bu. Bung. Ada angin barat kurenan. Nah. Seret. Ngigel di Hyang Api bisa di umbalan kurenan cang. Yén kurenan cang gedé nyonyoné buat 5 kilo, awakné gedé, ada angin barat. Seret. Oyong, oyong, oyong. Eh, to kurenan ciné né mabaju kebaya, brokat dan misi bordiran putih-putih to. Ah, sing ja bordiran putih. Men. Kurenan cang bulénan kok kadé. Céwér bordiran. Aran kurenan cangé kéngkén ja cara lélé mabaso kunyit nganggon baju kuning. Maksudné? Lélé selem kunyitné kuning to, kok lélé selem mabaso kunyit. Ba kurenan cang anak belum ekong kulit. Tawang bungutné. Wah, bungutné ba cara bangkong mawanakan. Kéngkén cara tengkek malipstik. Ajak undangan ngamah kacang, jak keplak. Biasané seko besik sing bungut. Iya. Jang jemako gemel prak nyamrang giginé nyongos. Srak. Jadi kena klepon. Cang lak ngajak. Klepon lima nyemak klepon. Biasané nang ngepang bungutné ngamah klepon. Mak. Bang maciri kurenan pragina selebrang Bali. Artiné disiplin. Disiplin di maluné nak jegég-jegég, bos yang ngamah klepon, cak petrak, baju nak jegég. Wih, lekatin jayen walek kurenan sing walek pelih. Betawa kok kita melahan aja. Cang tetep ngaukin, eh, Mak, Mak, belakang atiné gitu. Iya, kau kan? Mama. Mesti. Pok, katanya. Dia kurenan jirat tuh. Nah, itu bahas sih. Nyonyoné mendapuk buah. Walau misi. Mana seksi kan? Diajak ci pulas apa? Ci tegul ngigel, pikel awak kunyit jeg, dok kurenan ciné orang mijat sing ja perlu kali tukang mijat. Mijat. Gelun aja tulangné gen bebeng. Dia kurenan cai nyonyoné 5 kali, 5 kilo doang ané. Hah? 10 kilo. Pulas ini. Wah. Kablak. Betenan ci. Betenan ci. Sang ditu. Halo papa, bubu. Ah, kita, kita. Nyonyoné 5 kilo misi selem. Ah. Ambilang pulas, plak, sep. Oh iya, oh iya. Oh iya. Iya, cai apa nih kesel? Lepek. Eh, oh iya, ci malunan, iya, kurenan ci né malunan. Hah? Yén ci malunan, pulas teko kurenan ci, kablak muan ci. Tomplokin nyonyon kurenan ci bisa sing mangkian. Wah, yén kéto, Neng. Kayak gitu. Cara cang teteh ya yuyu bungut cang. Iya. Papa bubuk. Lah, jangan menggaya pulas ayo, Mak. Borok. Lobek. Pusing nepukin kangin kauh. Ma, ija kangin kauh, Ma. Eh, yang di mana yang ada kurenan lungan kali. Inggih, ida dané sareng sami, jujur calonarang niki nuturang kurenan timpal. Iya! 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 Pertinyinyi. Nyentuh, nyentuh. Tukul besetruk. Dinyak kan jadi tukul masih. Ah, sing. Lacur kurenan. Eh, bin mani nu mitis awaké ka mercapada bin pok lunga aliang ibuné kurenan. Eh, sebenarnya kurenan cang nak sempurna saja. Apané sempurna? Nyonyo cenik, pasang kolom anuné. Ah. Oh, yén cang lén. Cara ngemak bas, sing angon pengiluan, jaga gempuk. Eh, eh, suwun, suwun. Engkén. Dong otang gitu. Adi gitu. Lek atin. Adi ya. Kurenané lek orta. Jajak sing kurenan jauh bos jadi gedé. Adané. Adané? Pandé Sugeng ada. Duung adané. Pandé Sugeng. Pandé Sugeng. Pantat gedé susu ageng. Majalan kok kuble kok. Paralon koné kurenan ciné. Paralon, Bu. Para sayu bodi cara galon. Eh, yén sing ada kurenan cang itu. Oh. Yén cang ajak ke peken nak gedénan kurenan cang, cang. Gedé orang. Gedé yo gedénan, Bit. Begitu. Wah, wah, mau pandénya ajak. Ini kurenan cang cara nata tremos. Dikit, dikit. Yén cai. Dikit, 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 dikit. 11 sih mau jalan. Oh. Sudah. Dikit. Ampun. Ampun. Sing ada apa? Dulu tuh. Lanjut, lanjut, lanjut. Ini sedang jawanan, sedang jawanan. Oh, Betara ci adan kurenan ci nyén adané kan? Bah, adan kurenan cang Pande Sugeng adané. Tapi yén cara pidan-pidan kan aluh-aluh adan. Wah, yén panak pisagan cang dén. Ya, jadi adané lantang, adan cang pidan tahun 60 lekad aluh ya adan. Nyén? Topok. Belin ciné? Belin cang I Lenju dan. Udah Lenju. I Lenju lah lantang tegas selem I Lenju dan. Mana adan ciné luh? I Blengkeng, tahun 60 aluh ya adan. Bupati mantan Karangasem, Nyén? Guminé. Nyén? I Geredeg dan. Ada pisagan ciné né amen tukang ugalé né nyén adané? Oh, Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani adan. Adi misi Mangsiani? Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani? Mangsi kan selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani adan. Orahin ganti dah keadaanné. Cang mémé ganti adan panaké pang lebih keren. Nyén? Badeng Wati. Tapi kan yang luar biasa, jani kebanggaan orang tua. Apa pun bisa dibeli, anaknya pasti seperti itu. Seken, saja. Bisa gue dangin umah cang idang beli mobil Xenia. Xenia? Xenia. Begitu? Lekad panakné luh. Nyén adané? Ni Luh Putu Xenia Wati ada. Xenia. Lekad nomor dua. Nomor dua Kijang Innova. Apa? Muani lekad. Men nyén adané? I Madé Nova Rianto ada. Innova. Oh. Lekad nomor telu. Truk beli. Nah, tuh, nyén adané? I Nyoman Desel Astawa ada. Aduh, lekad nomor empat, tabrakan truk. Nah, tuh, Bu. Sopirné Jazz beli. Jazz mahal tuh, di atas 250 juta. Sing ada Jazz mahal. Men? Nak tabrakan sopirné Jazz beli. Jazz. Ke Jazz bae sini supir. Bosné bareng. Apa? Negak di pinggir. Oh. Tabrakan truk. Feroza beli. Mudahan tuh bané tekeh tuh. Sing misi ban. Men? Feroza. Feroza. Perot satu. Tapi itu kan jani. Bener. Tapi pisagan ciné pidan tuh kéngkén tuh? Lo karena pekerjaan tuh. Pekerjaan. Lo rumah cangé megaé di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Oh. Makejang alat-alat PDAM. Panakné. Panakné. Yang pertama. Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Yang kedua. I Madé Keranianto. Banyak duit PDAM. PDAM. Nah, ketiga, ketiga. Nyoman Kilometer. Men yang gitu nomor empat nyén? Nomor empat sing taén mayah. Sing taén mayah? Ya, sing taén mayah, lekad panakné. Nyén adané? I Ketut Segel. Segel kan pemerintah. Lo rumah ci? Oh. Dajan rumah ci. Dajan rumah cang di penerangan bagian listrik, PLN. Listrik, PLN. Perusahaan Listrik Negara, alat-alat listrik adan panak. Yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Listrik. Yang kedua. I Madé Balon. Oh, nomor tiga. I Nyoman Setrum. Begitu nomor empat. Lekad nomor empat, cak cara di Balai Agung kebakaran rumah. Nyén adané? Ketut Konslet. Tuh sing nyak keren tuh. Tadi gitu. Sing nyak cara pisagan cang yang jani baru umur 12 tahun tuh. Oh. Makelo kawin sing lanang cerik, lekad luh pas lahirnya bulan purnama. Nyén adané? Tawang ci adané? Oh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ya, ada. Artinya kebanggaan orang tua. Sang Suratmo kéweh nyatet bener. Bang demen artinya, Bapak. Seken ci genang pripé aji tenano wah kemunen Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari pengeng sirah Sang Suratmo. Oke, enak. Singkat, eh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Tuin. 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 Gitu. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Oh, Tuin. Yén jumah cang ngaukin Tuin. Oh. Packing cai tuh. Tuin adané. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Men yén jani ketang ci singkat di adan anaké méméné kéngkénan? Singkat. Biasanya kan mémé Tuin. Ah. Mé Tuin. Ah, Mémé Putu Intan. Men bapakné? Pak Tuin. Ah, singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Bekakné? Kak. Bekakné, bekakné. Bekakné. Iya, bekakné udah singkat. Adi dong. Iya, bekakné singkat cocok. Kéngkén? Bekak Putuin, Kak. Sing dadi singkat. Dia singkat. Jijik, jijik, jijik. Aduh. Cai ngaé duén punya bungut cai serat-serot. Ini boko kéné gumi, kéngkén carané iraga jani? Penyakit yang san liu. Penyakit yang san liu. Iraga harus menjaga kesehatan. Betul. Jaga imun tubuh. Olahraga yang terus. Betul. Olahraga, olahragakan masyarakat, masyarakat. Orang olahraga. Olahragakan masyarakat, masyarakat olahraga. Berolahraga. Berolahraga pagi, siang, malam, jaga olahraga. Pang sehat. Pang sehat, minum vitamin. Makan makanan. Makanan yang mengandung gizi. Tapi makanan yang tidak. Alih né mengandung gizi, luluhé orang ngabuk. Makanya? Pang gizina terus. Tapi kan ada sehat. Ya sehat. Ada makanan yang tidak boleh dimakan? Ada. Apa tuh? Zaman jani musim dingin, yang mengandung, yang dingin-dingin jangan minum. Contohnya? Kulkas, AC itu makanan. Lénan gitu. Dingin. Ini kering-kering. Yang kering-kering. Jangkrik, telepon itu makanan. Yang mengandung minyak. Tuh. Kompor, drum itu hindari. Mengandung minyak. Tapi ini ada ibu yang sebelah, di sebelah ada ngutang. Oh. Ibu kan agak gendut. Begitu. Pingin juga langsing, pang cara kurenan cai. Ah, benci pas cara triplek, kurenan pas liwat langsing nampuang angin ya nanti. Cara lelaku tuh di umur tuh bocah. Sing pang nyak langsing. Pang nyak langsing, bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin langsing, tiang punya tip mambuh tiap hari. Mambuh? Mambuh tiap hari. Samponya sampo apa? Sing anggon sampo, sing anggon iyeh, mambuh tiap hari. Mambuh tiap hari? Mambuh, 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 maem nih mbuh-mbuhin terus. Tapi yang lebih cepat, lebih cepat menurunkan berat badan, Ayah, minum Sunlight. Adi Sunlight? Baca di kulit Sunlight itu, menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tahu makan langsung UGD, tawang ci UGD. UGD. Uyak gaé dogén. Oh, darurat. Jadi penyakit yang sar liu. Liu. Sing ja ulian corona gitu. Saja. Penyakit alami medis dan non medis. Gagal ginjal. Gagal jantung. Gagal paru. Gagal hati. Leper. Nih, dia kata, oh, gagal cinta. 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 Kalau cinta sudah melekat. Tain cicing merasa coklat. Nes nih. Nes lebihan cinta, tain cicing. Cinta. Tuh, amah mé rabies bungut cinta. Cinta. Cinta, CINTA. C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Anak yang beriman dambaannya. Insya Allah. Insya Allah. Iraga NKRI. Mari kita hidup rukun antar umat beragama. Allah, Tuhan, aduh. Raga di Bali menyebut SWW. SWW. Sang Hyang Widi Wasa. Betul. Umat Muslim. Apa? SAW. Apa dah? Sallallahu alaihi wasallam. Aduh. Patuh menyembah Tuhan, beda cara, beda sebutan, beda nama. Sing ada. Tujuannya apa bisa hidup? Mencari sebuah kedamaian surga. Surga. Betul. Makanya tri kaya parisuda. Berpikir. Berkata. Berperilaku. Yang baik buman swarga. Surga. Yang memang itu cita-cita jangan dibilang paman surga itu. Ngalih swarga, Ci. Betul. Padah jelek nasib ci. Adi jelek. Da ngalih swarga. Adi do. Neraka alih. Di sorga pang tawang ci. Nggih. Linggih jero mangku. Pesai ring dini murid. Ida Peranda. Ah, pesai. Sekus. Apa tu? Bojog. Oh. Asal begitu bojog. Yén ada bojog memunyi, dia takut. Gitu. Yén pidan ja bojogé memunyi siap, baru perlu takut. Apa kerja nih? Ini pada bojog. Ini bojog, eh? Dong, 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 dong.